A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Now, wi know seh more likely than not, a never did December 25 Jesus did born pan. But weh wi know fi sure a seh him did born. And trust mi, mi well happy bout dat. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop one comment below and share dis video wid all a yuh friend dem. And it nah go cost yuh nothing. Just click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from di Good News bout Jesus as according to Matthew chapter 1, from verse 1 to verse 25. Dis a di list a Christ Jesus faada faada dem go back. Jesus did come from David and Abraham fambili. Abraham did a Isaac faada, and Isaac did a Jacob faada. Jacob pickney dem a did Judah and Judah bredda dem. Judah a did Perez and Zerah faada. Tamar did a dem madda. Perez pickney a did Hezron, and Hezron pickney a did Ram. Amminadab a did Ram pickney, and fi Amminadab pickney a did Nahshon, and Salmon a did fi Nahshon pickney. Salmon a did Boaz faada. Him madda a did Rahab. Boaz a did Obed faada. Ruth a did him madda. Jesse a did Obed pickney, and Jesse did a King David faada. David did a Solomon faada. A Uriah wife did a fi him madda. Solomon pickney a did Rehoboam. Rehoboam a did Abijah faada, and Abijah a did Asa faada. Asa pickney a did Jehoshaphat. Jehoshaphat a did fi Joram faada. Joram pickney did a Uzziah. Uzziah pickney a did Jotham. Jotham a did fi Ahaz faada, and Ahaz did a Hezekiah faada. Hezekiah a did fi Manasseh faada, and Manasseh a did Amon faada. Amon pickney did a Josiah, and Josiah a did fi Jeconiah faada, plus him did have some other bwoy pickney. Dis a round di time when di Babylonian dem did tek weh di Israel people dem and force dem fi go work a Babylon. After da time deh, Jeconiah did have Shealtiel, and Shealtiel did get Zerubbabel. Zerubbabel pickney did a Abiud. Abiud a did Eliakim faada, and Eliakim did a fi Azor faada. Azor pickney did a Zadok. Zadok pickney did a Achim, and Achim did a Eliud faada. Eliud did a Eleazar faada. Eleazar pickney did a Matthan. Matthan a did fi Jacob faada, and Jacob did a Joseph faada, dat a Mary husband. Mary weh did have Jesus, dat a Christ Jesus. So, from Abraham go straight back a David, a 14 generation Jesus did have. And from David time up to when dem did tek weh di Israel people dem and force dem fi go work a Babylon, a 14 generation Jesus did have deh so too. And from dat time deh to when Christ Jesus born, a 14 generation dat too. Dis a how Jesus Christ did born. Him mother Mary did just engage fi marry Joseph. Dem neva come live together yet, like husband and wife. But dem find seh she did have baby inna belly. And a di Holy Spirit did put di baby deh. Now, Joseph, di man weh she did engage fi married, him a did one good man weh always do weh right. Him neva waan shame her in front a everybody, so him mek up him mind fi lef her under di quiet. Just when Joseph did a think fi do dat, watch yah now, one a di Lord angel dem nuh dream him. Di angel seh, "Joseph, David pickney, nuh fraid fi tek Mary and married her, cah di pickney weh inna her belly a di Holy Spirit put him deh. She a go have one bwoy pickney, and yuh fi call him Jesus, cah him a go save him people dem from dem sin." Now, all a dem sitten yah happen fi mek weh di Lord did tell di prophet fi seh come true. Di prophet did seh, "Listen up. Di woman weh neva sleep wid no man a go get baby. A one bwoy she a go have, and dem a go call him Emmanuel." Da name deh mean God deh yah wid wi. Den, when Joseph wake up, him do just weh di angel tell him fi do. Him tek Mary and go married her. But him neva go a bed wid her till she have her pickney, one bwoy baby, and him name him Jesus. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.